Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen. Rongkhang along BJP mass joining a Maya Putak APHLC Rongkhang CC committee atumpen lamboi kachipipo. West Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo tika Jonathan ing tika thar ahemalong jang music loni phai thong ke pani. Rongkhang along BJP mass joining a Maya Putak APHLC Rongkhang CC committee atumpen lamboi kachipipo. Rongkhang constituency alo rongkoroi pathua klamalong BJP asongpen mass joining amai kipiman ponalong dunde pin atuma men lapen voter list along amen kabe atuma phan lapen abang kabe atuma men thapon tapsi APHLC asongpen BJP nangachpo ogdon puke a hokali pusi APHLC atumpen lamboi kachpipo kedam tang ni phai inquire sirke jangmi jiklu Surhinira inquire phoning kanani rongkoroi pathua klamalong BJP atumpen mass joining amai pedopono bangso mailong APHLC asongpen Jobasan terang Wise Million terang pi atum abangke BJP dun lotema bonta lapen akapreki duna bangawe totang ti alang litum pen perang ke thengno kaning chi pona lamle arjupon ikha ilok kardo tolasi nili patumi tariking kore narkep April achiklu rongkuroi along BJP atum mas joining APHLC aphan mas joining ke deng abang solam thepu thak nili kachini dun pe nili wangbon pe alam nili thanipo athe ladak keza atum mate BJP keza arat atum kisuman kiduk det lapen tangka poisa ka veda atum phan kachong thui pon pen kedam tang April tarikep arni di phurong sopi CM ahem hang pon si ladak rong pen than pon lo litum rong khang along keza pon ex president lidong kramsa alang li phan kes pen kapajok dunji aphan pulotang te CM long sinon la so kesa bangke doko glo pu joine si hokpet nilimen tenjing terang spokesperson lo diphu arong sopi CM along kidunang ko lapen kidun pen alam the pensi niliwang po lase hadak damlo nilitum dak pen akes doek akes te phuwe ga bang pen along sinili dun lo nili kidun pen hadak thegam long lo kesa puthak le hadak kaching ki ka lider latum athe bipoloma polodang te lidong kramsa jobason terang lapen ke wasmaling terang pi na bepi di alang litum haladak kedama bangke aprangsi bangke tangka poisa mate parti alam pu lahai alam jethanam de pinsi CM hem kiludam arum kiludam pen CM bang nang pulo nitum hai ninon pulo niltum ing nidam lo halada kang nidam pen CM bangke nilitum akaching honnai akahai sar jai kathar alang li phansi alang li tulirama bangke kasorsa nitum ing nidat pen alang li kasorsa ke cheng pen kijut an nilia minit jelang nunding sidolo minit krip hoan alang li itu masar jai kathara phans sorsa lo la sorsa det pen bangke alang li sidame CM bangsa me ok mimi pupen alang li sidame alang li phan ke lang abang pu doktor sidame alang li phaning hong ding lo pu amasi alang li damjoi lo la det pen bangke nilitum bangsta me haladak parti alam jethan the la pendak rong kuroi along mas joining padu ponji la buson alam bange nilitum tahadak nilita arjudunong le pena joksi haladak pena bangke nilitum wangjoi lo wangjoi pen phi latum
kumat pen kumat alam bang lo ne alang tum cingki pen si patumi taring ko resir ke par ni rong kuroi along bangke mas joining padu ponlo athe APSLC atuma phan kadu kawe atum phan ke hang kateram padosi APSLC ke doan arat atum phan ke BJP long wan petpo na pe wan det po rong khang arat long wan det po pusi patumi bangke meeting at hengno sitame CM at hengno sitame elituma kotelo joba sonterang alang listame ningje dun det lo lapulo je nitum rong khang along APSLC kedo rong rup kedo arat tum phanan sitame APSLC phan bangke nitum dak zero si padokokpo pusi alang li ningje pon det lo lapen ke alang li ningje pon det penapi pipoloma pulutang te joba inut alang li long ke wood si avelo alang li ke APSLC lapen nilitum rong khang sisi long sitame alang phan ke nilitum sisi members tumpen si kumane mane nilitum akai alangli Dilip Be nitum vice president alangli elomso phan alangli phan media cell pu alangli phan jong poncho bonta alangli phan ke nilitum central LA central an sitame alangli phan ke kachini ave apen alangli long bangke wood sita ave bonsa me alangli nilitum long elomso pornang chelang dun pen alangli bangke non lapuson si claim der loje rong khang along ke doan APSLC phan ke alangli zero si bonai pon det po pusi alangli atumi sidame ka che chak dun do koklo lapena paras dame aku kaniye thu dolang alangli koson pen alam te ningje lo ne nili tum ke thang na chini ne bonsa me nili pini waida kalam pen ningje dapo alangli la hello alangli bangke ingnar pusi chipulo ate ingnar phan neb ji teng te ingnar si phan neb ingnar neb ji te ingnar si neb nang ji pu alangli tumi chiningje la pusan si rada phan same la pen si emat athengnos dame ka chiningje dolo bipoloma bulotang te alangli ga chemat hadam mang alangli ingnar pus chemat hadam lo bipolo alangli ingnar po chemat hadam mang ke alangli long APSLC arat do upu bang si chemat hapon rong basi alangli ningje pon lo la pen cleaning phan same cleaning son rong ha alangli ke APSLC niltum APSLC along alangli stame ke damtang aningkan ke ong along le alangli nang pu patin nang pu pen ajok si atumi CM athengno lake CM phan ke than jah la phan dipang tu pon che tha pa di dipang tu pon che ji pu along si alangli bangke cleaning son rong hang phan ingna ne phan ne bite ingna si che ne nang ji pu alam the ani ye ke alangli tu malong ke wood masi APSLC along bangke awe bipoloma pulutang te alangli tum ke khai long ria phan kaching hona tum kali pipoloma pulote amet hang po kacepat he phan si alangli tum bangke choklem rong lo amasi alangli tum akedam lakini tum rong khang sisi tum long pen alangli tum kachi u la bangke nilitum bhan ke akilos thangat ave nilitum bhan ke ali lo pu bangsi ke thek dam long lo lasi nili pini kladak klarsa pen kaning je ye phan bangke nili pa sinang tu ma theng no same than pa chini thek yol son pel tum lam arju long lo lasi la so p2 il tum along nai tong dun il tum women to president lo alang li paning je thuna Karbi Hydroelectric Project Development Committee Middle Two-Stage Committee atumpen pherang ke mai ke phapo son si chen thong MSC constituency ke parlo morin to lang to kapam lumar chi pen chenglo rong phorong ahawaralo APDCL atumpen Karbi Langpia royalong akimi dem ki teng chia phanpura kedam tang pinnang apora hotpen dem ke teng along long le kana hokdon anatuma phat APDCL atuma hinpen land compensation pipolo bonta hadak along le kana hokdun vekatum ki long nang chi arona tengpen chi long le det si ang tan pen ke bang aphai nang ki ong munna ka jok hadak
ลงเลกันหกตุนเวกอาราดตุบกิสุงก็จะตรงนังลาบังโซจอกอลังลีตุมสิตามีอารอนเต็งเป็นลงเลียนำก็จะลงเอ็นเจียพันKarbi Anglong Hydro Electric Project Development Committee Middle to Stage Committee Seng Ponlo Laso Committee Maipu Longki Be Kongchunbang Sar Im Be Phan Arpu Chipek Ponlo Lapen Arona Teng Pen Nang Chisong Bomlo Kedam Tanga Por Hot Alang Lituma Hin Pen Chin Thong MEC Deputy Speaker Evajit Crow Lapen So Cheng MEC Het Sing Rongphar Alang Litumbang Hinia Phan Setami Chu Hanglo Bonta Rada tum ka jo pha pona teng pen wang wedalo ako puthot alang li tum hin pen KECCM Dr. Teleram rong hang a phan se tami pin puralo along pidamlo lapen West Karbi Anglong DCR deng se tami alo pilo bonta non puanta thang na dang thek ponong le data jok no na bangki no compensation no dam mate long lia nam long le tike dam teng long le lo pusi alang le tuma hin pen ning je bor amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news Fransi media akorte atumaphan keropajir lo nangli tumaphan nilitum dak Karbi Langpi Hydro Project Development Committee dak middle two stage atum nangli tumaphan na changa teng pen apora teng pen nangli tum na pale dun pot nangli tum phan keropajir lo nilitum pini ladak press meet Pongni apor kehang tu nangkok alamamang kelalo kedam tang nilitum December ciklo nilitum press meet kedopen halaso nilitum kachingwai pen MEC banghini lapu socheng pen puchin thong MEC banghini phan kachohang wang wedet pen nilitum press meet kedopen halaso nilitum kam abang bon pon check pu kachingwai pen nilitum halaso ke date ke fix ape nilitum claim pon unedet lo pipot lo pulote nilitum chingwai thu pen officially alo pipen chunji mene pu pen nilitum MEC aphan wang wedet pen apida nilitum Karbi Anglong Autonomous Council ACM aphanda nilitum alo pidam thulo kachuning ria lo pilo lapen nilitum department aphandak APGCL dak nilitum Lengri lapen nilitum headquarters sitami CGM atru nilitum pilap pen sitami non puan sitami thanga reply ta ave lapen nilitum power minister pen chief minister aphan sitami nilitum through deputy commissioner Hamren West Karbi Anglong atru pen nilitum lo pilo sitami nilitum thang response ave la so posin nilitum pini nanglitum han press meet nanghang nangkok Pier the moni ratum ke the tana ki sung pulote ki so penta isia ki sung kachitong nang dukok titi ki so penta hembrit chipadoi nang kok athe ki so meji bon pupo pier the hembrit chipana hok nang kok sike on son si phuloni constituency ke paro lang tuk rong hang arong maker so hit han se achor cancer ke so kacholong logocho kedam tang aningkan priya chiklo pen cancer ke so kacholong lokpen kiso chilang etanta non anta bangso kiso so hit han se achor bang ke miang the avidalo non sitami Guwahati Biboroa Cancer Hospital along si kiso chilang bomla bonta nona bang ke rideng tangka mati dihin kadure thek tiklo athela bangso kiso ka chilang pen a hem along le philang do anta chapadoi ponetlo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Teleram rong hang lapen Puloni Constituency MEC Kangbura Kiling Haraghat LA MLA Dorsing rong hang atum nangra vek thapusi suhit han sepen kachunengri pedopon lapen jongsi nang charab dunji pulote Google Pay lapen Phone Pay mobile number 6900069248 along nang pali lote kerap longpon ikpobusi pherangke thengno nang ningjidu tang ti pherangke thengno nang kaning jidu naram thile angton pen arjuponik sina Fuloni pen aruning dikathar Karbi Anglong news alamang la pulo saratum ni bangke nang chohang nang kok la pulo ini ta kisung lo ni piso kisu ni mte ni hemasor kisu ama dengke tangka da solong thek the ja cholo ek the la se areng ke the mate sar tumalong se tame kirap pen nang ri tum joi ni nang dang ri tum pen nang rap tun thek jima puse nang chohang pon lo se nang chohang lo sar tum Dante keso bangke nangli hema sorma
kalang nili hemasor Komen tu pen lo keso ka. keso ke Oktober pen lo tarik ba chini ne anta Oktober pen si keso lo nong Teneng anta mat cuneng pen lo. chuneng abang Tangte Hmm. ningkan isi Oh. pleng rang rang. la an lo Tupia keso ne ken plat ken sar pu ya blood cancer. Cuneng pen lo celang di. Tamen na tum doan tamen mithanga ki dat pen celang bom lo. Poi phis tamen no bang ke? no bang ke ave dela jasit abar sai se ta claim se ta thek thet dela no bang ke long len ta chupadam lap lo che no anta ave dela sara lam bang ke Tante non il tum dak pulu ni long bang ke jasemet il tum kacolang nang ji. Abar sai pelote itum la Karbi Anglong Autonomous Council. Dak itum local MEC Kambura killing sar se tamedo di lapen 109 Haroghat LSC MLA sar Dorsing rong hang se tamedo. Nang itum alang itum pan kacurap la puson ka alu ka pali la puson doloma. doge dolo palelo setame nang lang dun po setame non ke ajar ata nang le lang ajar abir tata Cuneng kedam tang apor hut masa masuk la puson ka cerap dun doloma. do la sapa sup do mane suri hini suri ki thom la son bang nang pidun setala bang ke ikup si chelang de delo dowai lahai adorso uma chelang de delo ke an ke cho phananta ave dela lam bang ke First ever futsal day and night match Tekelang Junalong May Senpen Kepechun Pon. Karli tang babu rong hang lapen karli tang long king tia tama phan ka chiki moment pen Tekelang Junalong Kepedo Pon Kicheng Siang Deng futsal day and night Kepathualong at Potaro Memorial Football Club atum champion anoi kachapalong pon. Kedam tang jangmi puni phaing ko raner kepen inquire sir kep ninia Parman Tekelang Jun Higher Secondary School Kepathua Klamalong Tekelang Jun Sport Association lapen KSA Tekelang Jun branch atum pen pater pi pon si karlitang babu rong hang lapen karlitang long king tia tumaphan kachiki moment pen kecheng siang deng ninia Parman futsal Kepathu Kepedopon Kepathu kepang cheng pon pe aprang kip Tekelang Jun clean and green pu athipi and ponsi theng pia klimso ke jai me kedeng pedo pon pusi Kepathu pangcheng ponlo bangso Kepathu ponalo pangrum pet tim thong ke prahiniatum Kepathu chipate ponlo bangso Kepathu bom wang bompen angdung kiti Kepathu pon laki at Potaro Memorial FC lapen owe chingri FC atum ang bongsi pathu pondo alang litum Kepathu bom apor hut ke thek chingbar chita jo ke hai kerem patini un edar bonta ke hai kerem ke patini vekche aphan pura tight breaker Kepathu hut at Potaro Memorial FC atum ke hai anoi chipare deng pondo Karlitang babu rong hang asopo akleng jising rong hang lapen karlitang long king ti asopo semsing ing tiatum ahin pen bangso Kepathu ke bipona pathak ke bipona lam theke than pon ke Tekelang chuna khabar malom football mate FUT SAL Kepathu aning ke hang vikatuma phan aning ke parong donjia phan ake mangpen si alang litum ahema ke saratuma menpen bangso Kepathu padu pon lopusi than pon lapen kibang jilanganing kansa tami alang litum ahema ke saratuma menpen lapuson Kepathu padu pon thuji pusi than pon bangso Kepathu along alhia mana pengpen KSA tiripia mai phusumit timung phuloni revenue circle mondal dhoni tokbi Rising Sun English School Principal Rotin Rongpi Wellborn English School Principal Raju Ronghang Tekelang Jun Development Committee Mai Phu Mohan Singh Teron Rat Sai Klembang Phu Ajoying Tia Tumpen Danglok Karlitang Babu Ronghang Achor Li Likilingpi Amunpi Lar Im Tokbipi Aiga Kleng Sikari Ronghang Abong Hundor Ronghang Lapen Karlitang Longki Ingti Aiga Kleng Khoya Singing Ti Ong Sar Longki Singnar Amunpi Mirbon Ronghang Piatum Pendanglok Pinangan Man Pengkido Abang Pubang Piatum Chetong Dun Pusini Lituma Perangki Samilang Supen Longba Morning Ti Birta Nangpali Karlitang babu rong hang ngapen Karlitang longking ti alang itum hang chiki mo men pen ni tum la bangso ke petua long isi aja mek mada team ken bondu lake keep Tekelang Jun clean and green apen say no to drugs la bangso aja mek en bondadu asilai he program sitami nang chetong dun aluhi tum pen ajok la bangso program ke pechun long pami he kapot aluhi tum han tami akiro bi perfect lo la pen jasemet raki chupen kachi unang jia puthak tami aluhi tum pen klardak alam thi thanpon lo lapen Tekelang Jun along kai ke mata kipang thir verji lapen
Thank you, thank prangson kilir sipen kidoji lapasona lam the hai stami aluhi tumahin pen khela kelang arat lapen players atuma fan ans tami than pajir mi pon lo halo non hajong itung sarji sing ronghang alang li tami than lo labang so kipetu itum ningkan pon bak pardun ron pen kibi ponjia fansi kachasik sedang duponig lo peneng ba ke chingsig lang lasi labang so Kecheng siang deng futsal day and night match lamang so kepetua long ni tumalong nangadudun supporting a club apen partners atuman manstami ni tum organizer ahin pen mate tekelangjun KSA Browns lapen tekelangjun Sport Association ahin pen akhiro paper piglo adak bangke 32 ta tim nang chitong dunik lo lapen alang li tum same mesen si petupon lo lapen mangso ke petua long alir pidun mate ning perung dun audience atuman same support dun pik lamangso jeni si mesen pen lamangso ke petu bang chun pon long pamilo lapen lamangso petua long ke chepahai pon patubam matche pahay pon tim lake at Potaro Memorial Football Club tumsi winner nong si palong pon lo